najnowszy polski bank na Green Poncie. Tu mieści się dodatkowo cała administracja. Pod sobą mają banki, które są na terenie miasta Nowy Jork, stanu Nowy Jork, stanu New Jersey i stan Illinois, czyli miasto Chicago. Następne wejście do tego banku. Wpadli na pomysł i herby polskich miast zamieścili. Przed bankiem jest piękny parking. Inne banki mogą tylko pozazdrościć. Santander, konkurencja Polaków. DT, otwarty 7 dni w tygodniu i mieści się na kornerze Manhattan Avenue i Messerole Avenue. Ten bank kusi swoimi czekami. Free personal and business check. Coś wystawił maszynę do pobierania kasy na zewnątrz. Capital One przeżywa kolejne wcielenie. Przed tym to on się nazywał Green Point Savings Bank, a dzisiaj wiadomo, ten bank często jest wykorzystywany przez filmowców. Jeśli robią tylko film na temat Iranu, to u góry montują półksiężyc i wtedy udaje on meczet. Ten bank założyli w 1864 roku nasi starsi bracia. Cztery mycki sprzedali, żeby w tym miejscu bank założyć. Bank of America. I ta pracująca chyba na konto tego banku. City Bank kusi swoim kolorkiem, ale nie widać wielkiego ruchu. Ten bank HSBC chwali się, że ma swoje oddziały na całym świecie. Pierwszy polski bank na Green Poncie. Polish Federal Credit Union.